Box rung ko oi. Oi, Kumar, ingni tha di, apra tha, ingni. Oi, Kumar, ingni tha, oi. Nangphan ne toipo, nang methang ingni ne pre kosonsi kangdipo mati. Ingni do. Keklem abangke angkon ronini. Jongsi itum ilam ete ikai lagi. Lapen kachesong ke, kachesong abangke don marli itum, itum kachechok kachetheng pen abangke la kechokchelo. Kachechok kachetheng hormu kapahelo. Hala abangke itum la keklem nanglo. La keklemlo pulotangte, kachechok kachetheng hormu kapahelo lo pulotangte lake sokbun. Sokbun ami kachingni kachingni lake. Kone lam so thor urpo kar urpo jikok ko lake. Lasi kachesong ke sokbun ami kachingni ko la lam so kar urpo chok si. Ining ding nangji, lapen laso kachesong abang aphrang ponbom nangji, lapen laso kemang abang chunbek nangji, lapen laso kemang nangji. Lasi, jok abang, jok abangphu, abangphi abang kachechok kachetheng, hormu kapahelo abang jok. Oi, sang ni. Aphai le puchum heng ponlo. Bang English marginalized. Aphai abang itum chum heng ponsi pini itum nanglang ret, nanglang seat, lapuson dokoklo. Laso alam ke lake, ahok alam lo, itum patu nilo lake. Pini Bokajan adim ason, pudon dak Bokajan asor do pu chinipo. Bokajan apirthe along son son hadak, kadokave haladak aphai kedo ke. Ningkan arta ke nake pen abat muluk hadak, 350 ra pho sose angbong pen Karbi pu kachekrong atum ke 2000 vet. Komat ne matha un ma? Bokajan homosti along bang 350 angbong pen Karbi atum 2000 vet. Bokajan adim along lake. Si Karbi Anglong non lapuson si nangmanlo itum adim along. Laso apotsi pini itum aphan nanglang ret, nanglang seat, nanglang ai, lason nangmandetlo. Apotsi non abangke dak PGR, VGR alongle along pen tharle nangji, tharle nangji, tharle nangji puke ajirding piklo kaningje. Ajirding piklo. Seta rat asi angtong la manmedetlo. Itum chinilo alam ke, alam chini seta matha chot chini choran dolo. Kosonsi kepachunji ma pu alam abang ilitum pangdang un-edetlo. Seta pini ke itum aphan mek nangpaphranglo. Pini dak chingrum theklo itum. Itum adet longri arlo komat atumsi kapare chu ma. Komat atumsi itum aphan nangkelang re nangkelang ai ma itum dak non chinilo. Lasi non ke laso kapachunji aphan itum matha nangpo. La non dak chingrum chot pen non mo arni ingkam tanglote itum methang methang ahem nari chedam re abangke lason abangke lake jutkokpo lake. Lasi non itum dam nangne pule neli kipudam kalilang seta neli pu abangke ining chesek long nangji. Ining chesek long nangji lapen laso kemang chunchun tik abangke itum matha de nangji, matha kep nangji. Labang itum ke ining chipi nangji abangke. Lasi non pini dak kachesong ke itum amonit areng sopo. Laso apotsi kachesong chot la kali. Areng keso apot ta kachesong ta ingdeng isi lo, lapen ingdeng hini alam abangke Kopi apotsi areng keso lo? Areng keso abangke dak PGR, VGR along ilong pen eviction klem nangji, Kathar le asai angdeng klem nangji pu kaningje apotsi areng keso ke dei. Laso kaningje apotsi areng keso ke. Lasi laso akemang le kechunlo pulo tangte itum justice kelonglo mate ahok pen kangsai kelonglo ke dei. Kachechok kachetheng alam si madam chot pulo tangte lake chechok phuphu chetheng phuphu po jutkokpo. La kali. Akemang kechunchedet po ke dei. Lasi akemang ke neli pudam abangke klardak nangji. Hala ereng keso apotsi itum kachesong chot labang kalidet nangji. Pini dak kachesong abangke itum dak PGR, VGR pu alongle along ke. Pini keche kebe konat mana parok aso atum chot kali. Itum a-Karbi arat atum ta dak ke hem chikim longlelo. Chikim longle pu athe abangke dak ke lake reserve longlelo. Itum kachepangreng achelong chainong kachepanji atin lo dak. Komane jon pharo, komane jon suri. Laso kachepangreng achelong chainong kachepanji atin lo dak ke. Monit monor hem chikimji aphan kali dak ke. Seta non abangke parlin parlolo, chari chalon parlin parlolo, non abangke dak pini pen kali. Hana kecheng pen kechokche non pini arni ana chokche, chokche le thon le thon lo, non abangke ahem ari anda non dak ke. Jabla nela ting, nikte bai. Kumari. Sangti ya. Ha, lapu macam dah bila pun, lapu. Aphrang itum ingni ano, ingni ano, lapu lila.